Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, i bas wari enda siperdiateken ka bahan pekan doanta berngi si peteluken, tah pe wari si peteluken. Bahanta 1 Petrus 2 ayat 1 seh ayat 5. Ogeken kami man banta nina bagenda. Batu si nggeluh ras bangsa si badia. Erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat. Olanai erbual, ntah pekulah-kulah, ntah cian ate, ntah pe cekurak. Bagi anak-anak si baru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna. Gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap kuga lit ulina Tuhan e." Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, bahanta berngin si peteluken ntah pe wari si peteluken enda, enda ngumputi wari si peduaken. Wari si peduaken ngerana kita, ntah pe isuruhna kita ertoto kerna jabu si tutus ngelai. Jabu si tutus ngelai gelah mendukung kiniulin rarasen Tuhan. Berarti adina gereja si ikataken persekutuan terkecil, yang paling kecil adalah jabu. E maka berngin si peteluken enda lanai persekutuan. Tapi ini enggo personal, pribadi-pribadi. Jadi adina berngin si peduaken jabu, enda enggo pribadi lepas pribadi. Jadi isuruhna kita ertoto notoken pribadi-pribadi setiap rarasen. Nah, sudah lebih kecil lagi skopnya. Karena gereja yang sebenarnya adalah kula. Rumah pertoton si tuhu-tuhu, pertoton kesah e me kulanta. Jadi enda enggo per pribadi atau per setiap orang. Jadi lanai per jabu. Kekelengen Tuhan, enda erat kal kaitenna ras jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Karena personal-personal itu yang melayani. Memang benar ada juga per jabu, tapi lebih banyak personal-personal si ngelai. E makana adi setiap person kuat atau anggota-anggota kula Kristus e megegeh, kemungkinan besar kula Kristus e megegeh bagi. Bagi kira-kira, maka perlu kal sitotoken pribadi-pribadi setiap anggota dirinta ras temanta si deban. Nah, i bas wari enda, ntah pe i bas berngin si peteluken enda, iajarina pengajaren-pengajaren si bernilai man setiap orang kita si megiken kata Dibata. Jadi enda enggo perseorangen. Ibenaken Petrus nulis surat enda erkiteken si e. Berarti ada alasannya kenapa harus menjadi pasal 2 bagi. Kenapa menjadi pasal 2? Berarti ada kaitannya dengan pasal 1 terakhir itu. Kaitanna adalah enda kerna kegeluhen si mbaru man anak-anak Dibata. Berarti ituriken Petrus memang je kehidupan si mbaru. Bage. E maka erkiteken kita anak Dibata, haruslah hidup baru. E makana ibenakenna erkiteken kalak Kristen e, e me kap anak Tuhan, setiap pribadi, e maka harus hidup baru. Nah, itu yang pertama kumaknai, rehlah nina, bas temanta enda, e pemaknan man bangku. Karena menurutku ini cocok ntah pe reh murahna kari siakap adi sibagi-bagi ia atau sitingkat-tingkatken ia bage. Aku ngidah sada kam, lit level pertama memang harus menerima Yesus, menerima pengajaran Kristen. Itulah dengan hidup yang baru. Hidup yang baru itu punya karakteristik atau punya indikasi. Itulah yang disebutkan di pasal 2. Ada indikasi-indikasi. Jadi reh maksudna enda, kita kalak Kristen enda enggo sitangtangi min lebe kebiasaan si dekah bage. E maka kita enggo reh, labo reh ras kebiasaan si dekah e ku Tuhan, la bage. Kita sudah ada kehidupan si mbaru. Adi sinen ayat 1 seh ayat 3, enda menurutku indikasi orang-orang yang sudah reh. Adina receive, dia menerima pengajaran, dia level dasar lah, percaya kepada Yesus, menerima Yesus sebagai Juru Selamat. Itulah level yang pertama, percaya. Setelah percaya, ya ada ganti karakter lah. Itulah sudah datang, sudah mulai aktif, sudah mulai merespon, kan gitu. Reh. E si dat kami seri ras dahilah Tuhan, e kap lebe kata-kata si pasal 4 enda. Reh dahi dengan kehidupan yang sudah baru. Em si katakenna, tadingken si jahat ge, bage maksudna. Jadi reh ku Tuhan e harus itadingken si jahat. Ndai perbual, pekulah-kulah, percian, percekurak. Berarti enda me karakter-karakter si dekah. Tandana kita enggo reh ku Tuhan, sura-suranta reh ku Tuhan, ya tadingkenlah karakteristikta si ndekah. Ya, bage. Tadingken itu, jangan bawa semuanya. Adi enggo sieteh Dibata la atena ngena bage. Harus ada kehidupan si mbaru. Ya, sitadingkenlah, ya kan. Makana kenca sitadingken, reh nina, bagi anak-anak si mbaru tubuh, si muas nandangi susu pertendin. Seperti itulah maunya setiap pribadi saat dia datang kepada Tuhan. Memang karena haus. Haus susu pertendin i bas Dibata nari, si murni, si la lit campurna. Itu kan sudah naik levelnya. Sudah meninggalkan kehidupan lama dan sudah butuh, sudah membutuhkan. Adi la lit susu pertendin, susu murni untuk anak bayi, kemungkinan lit nge susu si deban. Tapi la semurni susu i bas orang tuana nari, me bage. Tah, adi dara tah kiniteken je kita erlajar, ya la sieteh tah susu si kuga ntabeh tapi nggak sehat atau bagaimana, me la sieteh kerina. Enda susu murni, susu pertendin si la lit campurna. Muas min kita. Jadi orang Kristen itu datang mendengarkan firman Tuhan, dahina Tuhan memang karena haus, gitu loh. Bukan untuk satu nama, bukan untuk satu jabatan atau kepentingan, bage la bage. Erkiteken lit sura-sura i bas jabu, ntah erjabu anak, peridiken anak, reh, ada yang lain-lain, la bage bentukna, dasarna reh. Jadi reh ku Tuhan itu memang karena rindu. Karena rindu. Enda untuk kata reh ntah pe dahi. Maka lanjutkenna, aku melihat ada level up-nya, tingkatkenna levelna. Bukan hanya reh, tapi bereken dirindu i bas kerehenndu e, gitu. Jadi, Anda datang selain dari rindu kepada Tuhan, rindu mendengarkan Tuhan, rindu makanan-makanan rohani pertendin, memang kam memberikan dirindu untuk dipakai. Itu sudah, kan sudah up dia, sudah meningkat levelnya. Rindu untuk dipakai. Enda me si banci ikataken, kita memiliki fungsi saat kita datang ke gereja. Kita memberi diri, memberi arti, memberi makna bage. E kap si biasa ikataken anak muda, ikut pelayanan. Ha, gitu. Ikut erdahin. I bas berngin si pemena deh kam enggo ikataken rarasen Tuhan, kerina anak-anak Tuhan, me bage. Ugalah kap ndu pe adi lit anak e, kai pe la diatena i bas lakon orang tuana, me la sitik pe pas. Enda ikut kerina muat bagin. Sitiklah gia, si penting ikut kerina muat bagin. Sebagai bukti, sebagai tanda bahwa kita anak Tuhan. Bage. Bage me katakenna, dahilah Tuhan. Janah iberekenna memang, kai gelarna, fungsi atau jati diri atau ugalah kita mereken dirinta man Tuhan. Ikatakenna, sama seperti Yesus, e me batu si nggeluh, si memang tukang tidak tahu apa fungsinya. Bage nina, kam pe bereken dirindu bagi batu-batu si nggeluh. Kan berarti sama seperti mengikut Kristus, mengikuti jejak Kristus. Mereken batu dirindu seperti batu si nggeluh guna mbangun ntah pe majekken rumah pertoton Kesah. Oke, terjeng mbangun. Kuakap secara umum sieteh nge apa fungsi batu dalam pembangunan. No, apa fungsi batu dalam pembangunan? Adi orang-orang pertukangan, kuakap enggo jelas kal man bana. Ada batu penjuru. Dari batu penjuru itulah ditarik benang yang lurus untuk membuat fondasi yang lurus. Lurus dia bage. Maka batu-batu itu, adi kita pernah ikut namaken batu palas majekken rumah, ras-ras kita kerina namakenca batu e ku bas taneh si enggo ikurak, ikali. Berarti itu dasar. Batu si jadi dasar, si jadi palas i bas pembangunan, em batu ningen e. Jadi kita mengikuti batu penjuru itu meluruskan kehidupan pelayanan, meluruskan kehidupan sehari-hari. E me e nge fungsinta reh i bas gereja enda. Kita memberi, melanjutkan misi Kristus. Misi Kristus si erbahanca dalanta e sikap bersih. Kita ngeluruskenca me bage. Bage kita kerina kalak si erkiniteken. Jadi di mana kita berada, di situ ada jalan-jalan yang lurus. Di situ ada prinsip-prinsip hidup yang penuh harapan. Me bage batu si nggeluh. Karena batu si nggeluh itu kan bukan hanya di gereja. Memang kita menjadi palas, kita menjadi ikuten bage. Karena kita pun ngikutken Yesus sebagai batu penjuru. Jadi orang pun yang mau lurus jalanna, kita ikutkenna me bage. Adi bage kerina kalak Kristen, ya pasti memberi rasalah kita. Pasti memberi maknalah kita, teman-teman kerina. Maksudna, jadi setiap orang bisa memberi diri bage. La ego, dia memikirkan kehidupan perpulungen, pelayanan perpulungen bage. Adi kerina kita kalak Kristen rukur kena kemajuan gereja, lanai kap mungkin mundur. Lanai mungkin mundur. Enda siakap kita rusur, gua gelarna, la erfungsi je bage. Adi bage lanai cocok. Apai kakapndu enggo ka dongkel. Lanai batu kap kita, batu antuken. Nunggu kari jurembat kalak si bahan. Ula ka min bage. Adi batu antuken kam mbue, e kap si guling perpulungen e. E bage. Kita batu penjuru, batu ikuten, sekaligus ikuten, kenca pajek pagi rumah e, kita penopang bage, kita dasar. Dan nggak pernah lihat kok, la teridah adi batu palas. Ia teruh taneh. Enca kita merhat kakal rusur tampil enda, dan nunggu lanai bokak batu palas e. Ah, batu kai nge bage gelarna bage lah. Biasana adi batu nina, adi bas pembangunan dia memang di bawah. Secara umum, apalagi batu si ipake tukang jadi dasar bangunan. Diaduk dia, disemin dia, kokoh banna bangunan ini. Jadi pe linur, semuanya tergantung pada kokohnya batu dasar. Maka lit pe masalah bas runggun e, adi kuat dasarna perpulungen, la kai pe si terjadi. Adi la kuat dasarna, ih, hancur-hancuranlah bangunan kalau ada tantangan. Ini bage, makana kita semua jadi batu si nggeluh. Si berkarya, si punya fungsi, si punya makna, bisa diandalkan, bisa dipercaya, bisa diikuti, bisa jadi teladan. Ih, enggo mantap kal adi bagenda. Inilah tujuan kita. Maka si peteluken, jadi rumah pertoton Kesah. Berarti orang yang datang kepada Tuhan dan memberi diri dipakai oleh Tuhan akan kemudian menjadi bait Allah. Bait Allah. Memang kamlah rumah pertoton Kesah nina Paulus, pas kan. Berarti kulanta enda me ras gerejanta, bage sektorta menjadi rumah pertoton Kesah. Tempat di mana perpulungen dan Tuhan bertemu. Indah kal. Indah, sangat indah. Tuhan datang kepada hati kita yang tadinya sudah terbangun dengan dasar yang kokoh, dan ketika kita berinteraksi dengan orang, maka orang lain bertemu dengan Tuhan yang ada dari dalam diri kita. Dan kita sebagai imam melayani dalam rumah pertoton Kesah itu. Manis kal kuakap kata-kata enda, teman senina. Sungguh indah dan bernilai tinggi. Tidak ada yang lebih tinggi dari sini. Rumah pertoton Kesah ketika terbangun di kita atau di sektor kita. Ketika orang datang ke sektor, jumpa akapna ia ras Dibata. Ketika dia datang ke runggun, ke gereja, jumpa akapna ras Dibata. Itu kalau sudah terbangun rumah pertoton Kesah. Dan Anda dan saya menjadi imam di dalamnya. Yang lebih mantap lagi, aku lihat di sini. Kam imam si badia, si sikap mereken persembahen pertendin man Dibata, erkelangken Jesus Tuhanta. Ih, indahna si kudat aku da kam. Kita tidak lagi memberikan persembahan-persembahan duniawi saja. Tapi tendinta siap untuk dipersembahkan, dan tendi-tendi rarasen si bage megegehna siap untuk dipersembahkan kepada Tuhan, layak untuk dipersembahkan. Karena di sana Allah hadir, di sana Allah ringan. Seh kal mantapna enda adi ngasup ras berjuang kita untuk seh ku tingkat si bage rupana, kekelengen Tuhan. Anda dan saya imam raja, imamat rajani. Adi ilanjutken teks enda bage nina, kita imam raja, mempertemukan umat dengan Allah, mempertemukan Allah dengan umat. Hati ini tempatnya. Karena dari hati ini semua terpancar keluar. Orang bisa bertemu dengan Tuhan yang ada dalam diri kita. Harapenku secara pribadi, reh teremna min jelma si bagenda nilai hidupna. Dan orang seperti inilah yang bisa memberi diri aktif dalam pelayanan, sehingga pelayanan Tuhan semakin dirasakan. Mari kekelengen Tuhan, reh kita ku Tuhan, si bereken dirinta, si bangun rumah pertoton kesah dalam hati kita, dalam sektor kita, dalam runggun kita, janah si toto-totonken kita kerina, gelah kerina kita ngasup ngelakokenca. Bujur.